За Агъа СтӀалдилай я, Аскерова Таиса. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, за атайла иниз эфирар алай тир, экъечӀзавай тир, песни чазвай тир, нефесдиз дарзавай тир. Зун кьабулайбур Эльвира духтур, гьадан команда я, адан командада Лиза, Индира, гьабур тир, гьабуру заз леченияр авуна. После смена дегиш хьана, Фирья духтур, гьадан команда атана, Сима, Гуьлшат атана, гьабуру леченияр авуна. Авуна, Аллагь рази хьуй чпелай, чпин чан сагъ хьуй. Амайбуруз Аллагь куьмек хьуй, я Аллагь, вири сагъ-саламат хьуй. И четин тӀалдиз ихьтин куьмек гайи духтурри, больницади Аллагьди хуьй, я Аллагь, чӀехибур вири сагъ-саламат хьуй. Чаз рак-дарман чна саз аман гъайи туш, вири ина хьайиди я, ина гайиди я, ина авурди я. Только са ам ава ина, просьба ава ина, и терапияда къатканвай инсанриз гъил кӀватӀ чир чуьхуьдай чка авач. Гьа четинвал ава инсанриз. 15-16 йикъан къене инсанриз четин жезва гьа кӀвалахдин патахъай. Амма ам авач чаз вири, вири тӀуьнни, вири авай, вири гана. Аллагьди хуьй, виридаз Аллагь куьмек хьуй, я Аллагь, сагъ-саламат хьуй. Чухсагъул чи духтурриз, чун четин гьалда аваз атайла чаз куьмек авуна. Чи врач Фирьяз духтур Магомедовнади, медсестра Гуьлшат, Сима, санитарка Тажмина, Гуьлзаман, гзаф хъсан гелкъвена чаз чпи, чухсагъул. Чун гуьлне хъсан хьана, чух хьана хъфизва. Амайбуруз Аллагь куьмек хьуй. Чухсагъул, СтӀалдилай. Аллагь рази хьуй виридан. Чан сагъ хьуй виридан, духтурри, санитаркайри, медсестрайри, духтурри. Вучиз мад атана ихьтин чӀуру уьзуьр атана мад чахъ. Аллагьди куьмекдалди лечение авун чаз вири. Чухсагъул. Чан сагърай. Виридазни Аллагьди куьмек хьурай, духтурризни Аллагьди къуват хьурай. Зун Аламишадай я, Бабаева. Сифте Аллагьдикай куьмек хьуй инсанриз, ахпа духтуррикай куьмек хьуй, гелкъвена, чухсагъул. Вахт-вахтунда къвез система кутуна, рапар яна, тӀуьн гъана, палатаяр михьина. Аллагь рази хьурай, чпиз Аллагьди къуватар гурай, я Аллагь. Зун Сийида.